Molweni, nguSive kwakhona. Namhlanje siza kwenza ii-expressions ezine-exponent. I-exponent ndiyathemba niyayazi uba yintoni, qha ndizokhe ndinikhumbuze. I-exponent ithetha ngoba into iziphindaphinde kangaphi. Loo nto ithetha uba xa sino-1 phaa phezulu, uba loo nto iphindaphindwe kayi-1. Xa sino-2, loo nto iziphindaphinde kabini. Ngoku masenze umzekelo wethu, iza kubonakala kakuhle le nto ndiyenzayo. Kufuneke sifumane impendulo ka-4n kwiphawa ka-1 kuye uthabathe u-2n kwiphawa ka-0. Xa u-n engu-1 okanye engu-5. Masiqaleni ngokwenza xa u-n elingana no-1. Sizothatha u-4 simphindaphinde ngo-1 to the power of 1, yaze sithabathe u-2 umphindaphinde ngo-1 to the power of 0. Qha ingxaki kufuneka nikhumbule uBODMAS. UBODMAS usinceda usixelela uba siqale ngeyiphi xa sinezinto ezininzi ezenzekayo kwi-expression. Mna phaa ecaleni ndibhale uPEMDAS. UPEMDAS usetyenziswa kwiindawo ezifana naseMelika. Thina apha sisebenzisa uBODMAS. UBODMAS ke uthi kufuneka siqale ngeli nani line-exponent. Inani elibekwe kwiphawa ka-1 liyalingana nelo nani. Loo nto ithetha uba sino-4 umphindaphinde ngo-1, u-2 uzawumphinda-phinda ngo-1 kwiphawa ka-0. Into xa ibekwe kwiphawa ka-0, loo nto ithetha uba loo nto ilingana no-1. Qha kufuneke nikhumbule uba elo nani alivumelekanga uba lilingane no-0, ngoba u-0 xa ebekwe kwiphawa ka-0, leyo into asinampendulo yayo. NgesiNgesi sithi i-undefined. Ngoku masihambe ke siyobeka u-1 wethu phana. Sizothi u-2 uzamphindaphinda ngo-1. Impendulo yethu ke ngoku iphela ingu-4 uthabathe u-2. Xa uthathe u-4 wathabatha u-2, uphela ushiyeka no-2. Ngoku masenze le nto inye xa u-n elingana no-5. Sizothi 4 umphindaphinde ngo-5 to the power of 1, yaze uthabathe u-2 umphindaphinde ngo-5 to the power of naught. Siyayazi uba u-5 to the power of 1 ulingana no-5. Qha mandikhawuleze nditshintshe umbala ndisebenzise omnye nizokwazi uyibona. Siyayazi uba u-5 to the power of 0 ngu-1. Ngoku sobe sesifake amanani ethu siphindaphinde. U-5 umphindaphinde ngo-4 ngu-20. Sithabatha kuye u-2 umphindaphinde ngo-1 sifumana u-2. U-20 uthabathe u-2 usinika u-18. Hayi ke, sesigqibile. Uba ikhona indawo endikulahle kuyo, ndicela ubuyele umva uphinde uyoyijonga.